Ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси те вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ыйтӑвӗсенчен пӗри. Анчах та ӑна яланах ял тӑрӑхӗсен шайӗнче татса пама май ҫук. Пысӑк ӗҫсем валли вырӑнти хыснара укҫа-тенкӗ те ҫитмест. Ҫавна шута илсе Чӑваш Енре ятарлӑ программа та пуҫарнӑ. Вӑл нумай тӑрӑхри ӗҫ-пуҫа йӗркене кӗртме пулӑшнӑ. Хальлӗхе пур ҫӗрте те мар ҫав. Вӑрмар районӗнчи Тупах ялӗнче пурӑнакансем шыв ҫуккипе тертленеҫҫӗ. Ыйтӑва уҫӑмлатма пулӑшӑр. Ҫакӑн пек ыйтнине регион ӗҫне йӗркелесе пыракан центрта пӗрре мар шута илнӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ҫырусем, ҫӑхавсем курма пулать. Шыв ыйтӑвне тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Тупах ялӗнче пурӑнакансемшӗн шыв ыйтӑвӗ тахҫантанпах малти вырӑнта тӑрать. 5-6 ҫул каяллах кунти халӑха унӑн пахалӑхӗ тивӗҫтерме пӑрахнӑ. Пирӗн ялта ӗнтӗ 143 хуҫалӑх, 143 хуҫалӑхран 127-шӗ постоянно пурӑнакан кил-ҫуртсем ӗнтӗ. Башня шывӗпе усӑ кураканни пирӗн пулнӑ 24 хуҫалӑх. Скважина шывне хытӑ тесе тӑвас качествӑпа пит килӗштермест халӑх нумайӑшӗ ӗнтӗ хӑйсем килӗсенче чаврӗҫ, скважина чавтарчӗ, кам пусӑ тутарттарчӗ. 2019-мӗш ҫултан кӗркуннеренпе ялта кӗвентепе шыв йӑтакансене час-час курма пулать. Шӑпах 2 ҫул каялла кунта шыв пашни ҫӗмӗрӗлсе юрӑхсӑра тухнӑ. Ял урамӗсенче пусӑсем пур-ха. Кашни 100-150 метртан вырнаҫнӑ вӗсем. Анчах та унти шыв пӑтранчӑк е тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫме юрӑхсӑр. Выльӑх-чӗрлӗх валли каять. Ӗҫмелли шыв илме тупахсем ял хӗрринче вырнаҫнӑ ҫӑл патне ҫӳреҫҫӗ. Нумайӑшӗ хӑйсен хуҫалӑхӗсенчех пусӑ чавнӑ. Пирӗн ялта особенно вот ҫырмаллӑ ял питӗ. Шыв патне эпир ҫырмана ҫӳренӗ. Питӗ, ну, ун чухне ҫамрӑкрах пулнӑ ӗнтӗ, ҫӳреме ун пекех йывӑр пулман. Халь вот уже ватӑлса пыратпӑр пире. Йывӑртарах ҫӳреме ҫырмана. Шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑнипе эпир тараса хамӑр кил хушшинче чавас тесе шутларӑмӑр. Виҫӗм ҫул 18 кольцо илсе ҫав мӗне чавтартӑмӑр. Шывӗ ҫителӗклӗ, хамӑра ҫитет. Ҫӑл патне специально виҫсе пӑхас терӗм, телефонпа виҫсе карӑм. Ачасем шагомер тусӑлмартӑм та 2914 утӑм пулчӗ. Калламалла кайса килсе, утерӑссипе шутласан ҫухрӑм ҫур пулать. Ҫӑл патне ҫитсе килме сахалтан та 30-40 минут иртет иккен. Ҫитменнине вӑл айлӑмра вырнаҫнӑ. Унтан тулли витрепе хӑпарма чӗр нуша. Кӗрлӗ-ҫурлӑ ҫӑл патне ҫитме те май ҫук. Ял ҫыннисен ыйтӑвне мала кӑларсах халӑх пуҫарӑвӗн программипе Тупахра 2020-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнче 2 вырӑнта пусӑ тӑваҫҫӗ. Ял ҫыннисенчен пӗр пус та илмеҫҫӗ. Тӑрӑхри усламҫӑсемпе фермерсем укҫа-тенкӗ енчен пулӑшаҫҫӗ. Анчах та ҫӗнӗ пусӑран пӗринче уйӑхранах шыв тарать. Тепринче кӑҫал каллех шыв ӗҫме юрӑхсӑр пулса тӑрать. Ҫӑлсене ятарласа варалани те пулкаланӑ. Пирӗн сиксе тухрӗ кунта пӑтӑрмах. Ҫак тарасапа Роспотребнадзорпа совет тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫурхи шывпа хӑпарнӑ хыҫҫӑн эпир ҫак шыва тепӗр хут уҫласа ӗнтӗ обеззараживать туса ӗнтӗ анализ парса халӑха усӑ курма тесе мӗн тунӑ. Ну, хальхи вӑхӑтхи куна, естественно, ҫакӑнта пурӑнакансене шыва выльӑх валли еще технические условия мунча кӗмен те усӑ курма хушнӑ, а ӗҫмелли валли пока воздержаться тума ыйтрӑмӑр ӗнтӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе тунӑ 2 пусӑри шыв ыйтӑвне ҫу уйӑхӗнче тӗпрен татса пама палӑртаҫҫӗ вырӑнти ертӳҫӗсем. Паллах, шыв пашни те манӑҫа тухмасть. Чӑваш Енри шыв пашнисенчен нумайӑшӗ 70-80-мӗш ҫулсенче тунине шута илсех пӗлтӗртен вӗсене тӗпрен юсама республика хыснинчен укҫа уйӑрма пуҫларӗҫ. Ҫакӑ иртнӗ ҫул 200 ытла вырӑнта ҫивӗч ыйтӑва татса пама май панӑ. Кӑҫал та муниципалитетсенчен кирлӗ хутсене йышӑннӑ. Вӑрмар районӗпе 21 проект тӑратнӑ пулсан, 18-шӗ конкурс витӗр тухнӑ. Вӑл шута Тупах ялӗ те кӗрет. Вода башнине улӑштараҫҫӗ, киввине илсе пӑрахса вода башнине улӑштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех насусне улӑштармалла, электричество енчен пӗтӗм системине улӑштармалла, скважинӑн электричество системине. Ҫавӑн пекех, если енчен те унта скважина тарӑнӑшӗ ҫитмест пулсассӑн, ӑна тарӑнлатса тумалли ӗҫсем палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене пурне те кӑҫалах туса ирттермелле. Тупах ял халӑхӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче пӑрӑхсемпе килех кӗрекен таса шывпа усӑ курма пуҫлӗ. Шывшӑн вӑхӑтлӑ тӳлесе пырсан, пӑрӑхсемпе пашнине йӗркеллӗ тытса тӑрсан тупахсем таса шывпа киленме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отяков.